Dedza malo ima akafika solo mpana mboma la Salima. Choncho president akufika pano Isaac Jali malo achiwira president kufika tsopano pa Chilanga headquarters kwa chief cha mboma la Dedza. Ya zona hadi zanga maiso chikadzula pa likantunda kama kilomita ngapo kuchoka pacha poyambirira pacha pano president akufika anthu ali ndi chidwi kuti aone mtsogoleri wawo komanso mtsogoleri wa chipani chawo cha Malawi Congress amve mfundo kuti president awauza chani pa nkhani zosiyana-siyana zachitukuko komanso zosamalira anthu. Nakudula nthawi cha umakamba nkhani yoyera maziko olimba ndizofunika bangi zimenezi. Ndizofunika nzanga mayeso chikadzula chifukwa chonena kuti kuyambira chilandirireni ufulu dziko lino kufika panopa pakhala maulamuliro osiyana-siyana. President amakonda kumanena kuti sitikupanga izi kwa ife koma tikupanga zimenezi kwa mibadwo imene ikubwerayo. Asazanene kuti atsogolera amene analipo sanatithandize ayi komano azanene kuti iya ntchito inagwirika. So umboni wa zimenezi opanga chitukuko kupangira mibadwo imene ikubwera ndi kulimba kwa chitukuko. Alright, kulimba kwa chitukuko, kukhazikika kwa chitukuko. Good. Panopa anthu mmakamba za chitukuko chimene anasiya malemu Dr. Hastings Kamuzubanda mpaka napano kugwira khoma lichakupeza kuti lili ngu. Okay, so Dr. Chakwera akupanga chimodzimodzi kudzera ku ntchito ngati za misewu. Mukhoza kusiyanisa quality ya misewu imene taona imene president Chakwera akumanga ndi quality ya misewu ina imene inalipo pakatipo. So zonsezi akuchita kuti mibadwo imene kubwera izathe kuyamika kuti ayi anachitako. Mzanga amene tongano kuti Isaac Jali amene inairu pamene president wa dziko lino wachita misonkhano ima mboma la Dedza komanso mboma la Salima. Ala president afika pano pa Chilanga headquarters kwa chief chauma Mayani constituency. Ayi kunotu akuyimira ndi Patrick Zebron Chilondola ndamene akuyimira dera lino Mayani constituency. Choncho president amodzi ndi mayi wa dziko lino afika pano pa Chilanga headquarters umadza kumbutsa anthu nkhani yachisankho cha pa 16 September 2025 wauza anthu nkhani yakufunika kwa chisankho chimenechi kunena kuti chisankho chimenechi kufunika kuti anthu akuti awasankhe Dr. Makatha Chakwera kuti chitukuko chipitiriretu mdziko muno, chitukuko chifalikiratu madera onse a mdziko muno. Zomwe akunena president zimenezo akamachitisa misonkhano imeneyi komanso kuwakumbutsa anthu kuti ena asanamize ayi kuti zikubwera chifukwa cha iyo akuti ayi mitengo ili zifukwa zimene kubwera. Ena akuchita dala zimenezi pamabisa katundu osiyanasiyana akumakamba chitsanzo cha kubisa shuga amene kuti mwina munthu akumudzi amve kuwawa koma kuti ayi adziwe kuti shuga yapangata anthu ena. Choncho president akuti adasankha vitupiko engineer Mumba kuti awathandiziranso kwambiri pa ulendo umenewu wakuchisankho chimene pa 16 September 2025 ngati running mate kuti akayime nawo limodzi amene akuthandiza kwambiri kuyimira achinyamata komanso kuthandiza kwambiri kufukula zinthu zinaso zimene anthu ena achinyengo akhala kubisa mdziko muno. Akumakamba pa president nkhani ya mafuta amene wandira galimoto akhala kumasowa mbuyomo koma ena amabisa atichoneka kuti mwina anthu adzili mafuta amene sangapezekenso mdziko muno. Ndiye president amene kuti ayi tapanga njira zosiyanasiyana phazaponso magulu amafuta amene kuchokera ku maboma ena akunja government to government G2G kuti mafuta azifika mdziko muno motsikirapo. Makamba kuti landing cost imeneyi kuti mwina mafutawa anthu azigulabe mochipa mdziko muno. Zimene zapatati zikuchitika fonga kha maiko ena akumatha kugula mafuta amenewa mdziko mwamuna. Machoka chisanzo cha maiko ngati anthu okhala malira dziko Malawi ka Zambia Mozambique amene amabwera kugula zinthu kumalawi kuno zinthu zikuferapo mtengo. Apatu ndikupekeni kwa Richard Mandobanda omwe ndi mlembi mkulu wa chipani cha MCP kuti atsogoleretu msonkhano umene upano pa Chilanga headquarters kwa senior chief kauma mboma la Dedza. Ndiangati mmakonda Chakwera tione dzanja. Nosenu mmakonda Chakwera. Modi muchaya kwacha wamphamvu. Kuno kwa senior chief chauma aliyese dzanja mwamba. Kwacha Dr. Chakwera awinanso. Dr. Chakwera olemekezeka state president a dziko lino la Malawi Dr. Lazarus Makafe Chakwera komanso mayi wathu wafuko mayi Monica Chakwera abwana komanso first lady mulandire ulemu wanu dziwani kuno kwa senior chief chauma mwalandiridwa kunonso kwa mwana wanu uja regional chairman
amene agwira ntchito yotamandika timangoti mwachidule nkhani yakwera mtunda maboma 12 pakwawo pana. Bwana President, nimati niwapemphe Senior Chief Chauma kuti iwowo akupatseni malonje akummawa mame asanakamuke pano pakwawo pa Chauma. Senior Chief Chauma achimwene tila alandire na President. Asino pakwawo. Asino pakwawo. Olemekezeka State President athu. Olemekezeka State President athu Dr. Lazarus Makasi Chakwera komanso ndi a First Lady mayi wamkulu dziko la Malawi. Ulemu nduna zonse zimene zabwera pano, ulemu mafumu ndi onse achipani, ulemu ukhale m'malo mwake. Pano sindiyilutsa zolankhula komanso ndipereka ulemu kwa chimwene agogo Sultani Tambala alipo mpano koswese ino tilipo mafumu awiri achimwenewa ndine. Poyamba bwana tikulandireni ine tikamakumana madera muja State President ndimachokera pano. Ndimachokera kwa Chilondola. Tikamakumana nthawi imene dabwera kumene kuja danena kuti kulibe zolankhula tikalankhulira kumudzi. Chifukwa mnando munda omakambiraso kumunda komwewo. President ndithokoze kwambiri. Ndaona kuti muli pa ntchito yayikulu yopita muyendera anthu kulimbikitsa anthu tikavote pa 16 September. Dedza mwayamba dzulo, Dedza mwayamba dzulo komanso simnamalize mkachoka pano mwina ndiye muyimalize koma muti mukaona inenso nduti nkaona Dedza yonse ndi anu. Ife kudedza kuno silichira zina muzandikhululukira ndi. Ndithokoza kwambiri zitukuko zimene mwapanga pa nthawi imene mwakhala pa mpando. Mwakhala pa mpando koma mwakumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana ngozi zobwi kwabe. Kunachitika zambiri ku Blantyre komanso kagwedwe ka mvula koma sizidayimbe zinthu bwana muyendetsa dziko mwamtendere. A State President sanayiwale kumudzi kuno mvula idagwa kuika. Mvula sidagwe bwino. Oranza athu kuno chakudya kulibe. Komanso ngakhale kwa zathu kwakapanda uku. Anthu avutika kwambiri kwakapanda. Ngati kuli chakudya kena kambire kwakapanda. Ifwa zathu ali pa mavuto akulu kwambiri. Masiku ano ukapita mtauni imu tusokera. Ndimuja mwakonzeramu ine ndapita kale kutaone ndakasokera. Kudzera msewu uwu ukatulukira kumene sumafuna iwe. Chifukwa cha inu ambuya azilemekezeka. Ndithokoze mafumu mulipo. Bwana uja amati kweza ayirobwera pa. Kuno sino mwati fumu aso mwayiku tili mafumu nyu yotuluka kumene msudukesi ali papeiro yachiyani kodinu yaboma ambuya azikudalitsana. Pepani poti nzofulumira nsanayiwale mati kukumbutseni mwina timanguyimba ngati nyimbo mwayang'ana kwa State President kunkhoma kumeneku msewu umenewu udachoka kumayani upita kunkhoma koma tikamalankhula naona ngati bwanji lero zimveke tufuna msewu umuti matile phula uwu. Chifukwa msewu umenewu umalumikiza zambiri komanso kuno kuliziwiya zambiri zaboma. Tili ndi Mayani Secondary School kumayani konso kuli chipatala
tili ndi mjini kliniki katundu waboma tamene tili kwa Kalulu tili ndi chipatala tikachoka kumeneko patsoyo tili ndi chipatala zaboma katundu waboma ofunika boma likamendera lisamavutika mayendedwe ndeni kafika so pa Chilanga apa tidamanga so CDSS Chilanga CDSS pamene pa pafunika msewu tinafuna kuti msewu umene uchonde kandi gwade kaya mutikonzere msewu umene wa state president chonde pamene mudalitsa yena ifeso mtukumu a state president nthawi yomwe mwangukhala pa mpandoyi magetsi adai Mpaka bindizapo inu kuno nkwanu Mozambique magetsi adai Mpaka bindiza pali panopa chonde magetsi amenewo anthu ndalama alandira kale za chipepeso magetsi adai Mpaka bindiza tufuna magetsi atafike kuno nafeso nwi pomaliza president monga ndathokoza kaya ife mafumu timagwira ntchito ndi boma limene likulamula bwana wathu lonse mafumu ngakhale dziko lonse bwana athu ndi uti sitikuchitisani manyazi bwana kuno kuli akuluakulu athu amene atiyimira chipani cha Malawi Congress Party ona bozedi chilondola komanso tili ndi Mashado Kajule ndi nzake uja uku Benison ana athu akonetsana akuluakulu koma ine nkafika pamene papoti za wislosopu zimazidziwa zimakhaza pompo koma mwakamvatane nazi Yesu ndi wabwino nthawi zonse aseno pakwawo taombelani m'manja gogo chauma mwachidule timati achimwene ati fumu yodzoka bwino ndi wanthu yodzoyankhula yodzoucheza bwana kuno sikochita kampeni chifukwa kuno chiyambireni amadziwa za Malawi Congress Party anthu awa ndi achadalembetsa kwambiri mutangonena kuti kalembetseni adachita unjikana amachita uyenda komunikomu mwana wanu Zebron Patrick Chilondola maboma 12 amachita uyenda komunikomu ndi anyamatawa makansalawa moti anthu ali apa nangati mudalembetsa voti takuonani anthu awa bwana muchanenera inu mtamva za msewu ineyo ngati leader of the house kunyumba malamulo ndithokoza ndiwakumbutse kuti msewu simdango ika mbudget komwe ika ndalama zomwe kuti msewu utani umenewo umangidwe chifukwa umango yankhula osayika ndalama zinthu ziwiri zotani koti koma wathuyi amachita muchamangira misewu mtawuni aona natu zoona gogo ngati udapita kwa zaka ziwiri zapita pano udzikaona ngati sakwafika ku South Africa ndamva kuti wena umatengana kumudzi kwatiye ku South Africa nkwasiya pachi ali nafika ku South Africa ndi tawuni imene Chakwera utani kodi aumanga nkumati zidali kuti nthayo sei tsono anthu awa inu muziyamika chifukwa president uyu ndalama za msewu uno wayika kale budget yake ya chaka chino osati kuti adzachita koma watani kale zimenezo wachita kale komanso bwana nditsithokoza vuto tu bwana kuno ndi vulai kuno tu bwana mpafupi nkwathu kwa mawelu kuseliku anthu tu amadutsa kwa mawelu kwathu kuja kudowa kuja njira yake sonyo mwenyi kuno vula idavutadi bwana moti chikhayo tivula sidavute anthu awa sibweza opempha chakudya ayi chifukwa anthu awa amadalira ulimi muone palibe munda ogonera tere anthu ambakale kusosa kuyembekezera kumwamba kuti vula ibwere muja mugulira mitengo mbewu muja mugulira soya mtengo wabwino foja mtengo wabwino Dedza mtengo wabwino chikhala choti vula kuno ina kwabwino miyo ya anthu awa idakapita patsogolo miyo ya anthu awa bwezi idapita patsogolo Your Excellency zimenezo tuthokoza tsono kuno mwana wanu amene sakungogwira kuno kokha ntchito mwana wolimba mtima muli kotsutsa boma anali nanu mwalowa mboma ali nanu pali wena amati pakalowa njoka kumbaweka koma pakalowa mbewa nkumbe nawo anthu wena ni anthu ofuna kumfuna
mpando chifukwa chokuti akuti zinthu zatani kodi zakoma. Koma muli naye mwana wanu wanyozedwa, watukwanidwa chifukwa cha dzina lanu, watukwanidwa chifukwa cha Malawi Congress Party, wanyozedwa chifukwa cha Malawi Congress Party. Koma ifo mkonda timangoti nkhani yakwera chani kodi mtunda. Timangoti nkhani yakwera mtunda Patrick Zebulon Chilondola. Amene inu munamsankha kuno kuti akuyimireni. Koma ta Chilondola kumbuyo kwawo kuli achakwerawa. Zonse akulonjeza Chilondola owapatsa ndi ndani kodi achakwera. Aliyense mmawa kukakacha osachita sozonjenjemera. Kaya udalembetsa ndiye chovotera suchipenya usadandaule. Ena mmagwamphayi sinduchiona osatuluka. Ulendo uno aliyense akatuluke komo ndi komo aliyense dzina lanu likonko. Akakupatsani choti mukavotere pamene paja mkaona nkhope oyamba number 1 ya president watu Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ndi imene mkasankhe inu. Simsakachita somayang'ana kuti pati mkaona nkhope ambuye tedziyamika achakwera ngooneka bwino. Sinkamba zawe nawo koma achakwera ngotani kodi? Chisindikiro chawo mtambala wacha. Tambala masowa. Alipo samudziwa tambala. Tere nkukasowa patambala. Kenako kumapeto kukulika bokosi. Akakupemphani kuti ngati umadziwa kulemba kata. Koma ngati sudziwa kulemba akakupatsa inki kuti ukata. Ukakadinda muja usakapinde mwachangu kupangira kuti chingathe kudinda sopena. Apo ayi ngati wafulumira chitaka mpweya pang'ono. Ukatero nkutani. Bwino mtima uli pasi wavotera Chakwera zonse zili cha. Kenako akakupatsanso chipepera china kuti tsono ichi ncha MP. Tsono MP amakatenga chitukuko kwa president. Akamabwera wina kumati nzatere mbodza. Tonse ma MP timatenga chitukuko kwa ndani kodi kwa president. Tsono MP amene akugwira ntchito na Chakwera ni Patrick Zebulon Chilondola. Temkafika pa Patrick Zebulon Chilondola musakanjenjemere. Tavulani chipewachi. Bwanji pamenepo. Kodi amabisa mpalawu. Ndiye pa Patrick Zebulon Chilondola sipovuta. Nanuso mkafika pamene pacha mumuona uyo Patrick Zebulon Chilondola. Sakalemba kuti maboma 12 ayi. Alemba kuti Patrick Zebulon ndani Chilondola. Apa pati tambala wacha. Uku kuchonga kapena kutani. Ngani atani. Kenako kansala dzina nda Sadika Chule. Wadiya Mayani Chilanga. Chilanga wadi. Inu dzina nda Tito Benson Chirundu wadi. Ndiye kuti anyamatawa ntchito yawo njotumikira. Nawonso chitizo chawo mtambala wachani. Chilondola chizake mtambala wachani. Achakwera chawo mtambala wachani. Mwina nkukhala ni mawu amodzi lero ine nkupatsani 1 minute kuti mwalandire bwana kenako kuti apemphe bwana kuti atiyankhule malo wanu. Zikomo. Kodi zili bwino sizili bwino? Tsopano nkhani yakwera mtunda aliyense dzanja mwamba tichiteko cha mphamvu. Kwacha Ochakwera nanga boma Fedose maluwa achakwera wali kuti ulemu o president watu mtsogoleri dziko lino emwenso muli mtsogoleri wachipani cha Malawi Congress Mama Monica Chakwera mayi watu mayi wafuko mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Bambo Richard Chimwendo Banda komanso akuluakulu onse wakuchipani ichi mayi wende nalumo kutsogolera Women's League chigawo cha pakati. Nditero kuti maulemu akhale m'malo mwake. Ine bwana sindiyankhula zambiri ndine namwali. Mwafika pano mpa home. Nkhani ili pano bwana ndiyo mwe ija mudadzadutsanso nthawi ija. Kuwapempha zibale wanga kuti okalembetse odalembetsa atonthi awa. Sichoncho kodi? Kwezani manja mmwamba bwana aone. Bwana mavoti awa ndi anu. Ine ngati wapa mpando wachigawo ichi ndi uchalenja kuti mavoti onse awa ndi anu bwana songapatse wina. Izipani zina zivutika
kumabwera kuno oyutiye mwana abwera atu kuno pamayani papo kabambe adabwera apa tilamtumizira wana basi twana makangu jojo pa ground kwankhala ngati kuti simsonkhanoso koma pachitika mpikisano wakaguleke ino mati chiwedewede akadzasewera mkwawo kuti chono chamani koma mosataya nthawi bwana ndingoperekeza ndi gogo aja njala tikuyika mbadi paliponse pamene tuyenda kuno kudedza mayani kuli njala yayikulu kwambiri ndipo mwapaderadera kuja kokapanda mgawi ngakhalenso chetsa uko kungakhale chambale sodapeze inu ndinu mtsogoleri oganizira wanthu kotero kuti tikudziwa zonena kuti posakhalisa apa mayankho akhalapo kuti anthu athu osafe ndi njala ndithokoze kuti dera la chetsa mpaka pano kuti olankhule pa foni omakakwera pa chulu kulibe network zikomo kuti inuyo ndi boma lanu bwana kontrakta wapezeka kale kuti akayike mbonekera pa phiri la Dunde kuti kuchetsa kuja wanthu osavutikenso pa nkhani ya network zikomo kwambiri bwana silingayankhula zambiri kuno chifukwa inuyo ndi wowinawina komanso ife wana wanu tikudutsa mosavuta chifukwa anthu akapanya votiyo ndo amene mukuwaona apawa ife tikufuna kuti ngati kampeni bwana muzikachita kwina mavoti awa nganu kale ine ntero kuti mulungu akudalitseni chifukwa ulendo ngoutali zikomo kwambiri bwana tere tikuthokozeni bwana kuti titakupemphani ife kuti muyimireso mupulumutsenso anthu achawo bino amene DPP imapha nthawi ichi mudavomera tere anthu awa sangalolenso kuti DPP ibwere idzapheso anthu achawo bino ayi anthu awa pokavotera inu autetezanso moyo wa anthu achawo bino povotera inu afuna mbewu zawo zikude mtengo wabwino afuna misewu afuna nyumba za polisi kuposa zonse amalawi tikhala amodzi president wanji oti wolo akunyozeni simbweza akutukwaneni simyankhula ena awo tu bwana adakula zaka 19 kungwane nongova ndikunyenyani kuti akulu mwakula mufa ndi mtima pamenenu bwana mtima wanu ngotsika mmalera wina aliyense chimenecho olo azibusa olo mafumu akumati president koma ndani kodi uyu ndikupempheni mmawa uno bwana kuti mutiyankhule malo anu kwawo kwachauma zikomo kwambiri excellency kwacha ndithokoze kwambiri asinyo chief chauma analisona anzawo wakumtunda uko Sultan Tambala pano pa Chilanga headquarters natukira uku constituency ya Dedza kasini ndiye ndikukhota yapo ndaona kagulu kali mchipepala analemba chipepala cha white ndiye mati nachita chidwi nimafuna niwerenge ndiye powerenga akuti ife tuthokoza chifukwa cha promotion ya aphunzitsi well done ina kuno nkwaseno pakwawo bwana mpaka na gogo machilutero kuti pano mpakwawo paseno pakwawo nati koma agogo achayima zina zamazitsata ngati anyamatawa ndiye ndithokoze chifukwa kuima pano kungosonyeza ino akuluakulu achipani achimwendo komanso Adeus Gumba ndi wena ngakhale waku region na chilondola amene akuti tafika kukhomo kwawo lero walankhula ngati namwali ndi anachepetsa zokuti zakwera mtunda afuna muwakweze akwere mtunda badi alipo alukayika za chilondola kuno ndiye ndithokozenso chifukwa chakuti amene anali ku parliament yapitayi vafotokoza pano kuti ngakhale mu budget
za msewu umene agogo amafuna alakalaka atagwada pafumbipa, munthu wamkulu munthu wamtali koma kudzichepetsa. Msewu uli mu bajeti udayikidwa, kudali ma drawings a msewu ofunikira kuti akonzeke, ndiye zikakhala chonchi zatipatsa chiyembekezo. Simomwemo nanga wena amene mnapita ku Lilongwe akuti namizanzawo kuti ati wapita ku John uteko sanafike ku John, koma ngati zimene zijaziona akhale mchiyembekezo kuti tsopano tikamalowa m'midzi muno zimene sanaona aonanso kuno kumudzi. Chifukwa tikumanga misewu yolimba yokhalitsa, tufuna zonse zikhale bwino, ndipo tifuna anthuni tithandizane. Nkhani ya njala nkhani yomveka bwino chifukwa chakubwera kwa mvula koma mwamwa njomba, nthawi zina osamaliza bwino. Ndithokoze kwa wena amene madambomu alulima timadimba tosiyanasiyana, tilimbikitsenso wanifi kuti ngati sanakwaniritse athandize aliyenseyo kuti chakudya kazipezeka. Nkhani yakuja kwa mgawi ngakhalenso kupita kutali kuja ukalulu, nkhani yakuti njala kumeneko yavuta kwambiri, mpofunika thandizo likabwera. Chifukwa ngakhale mbajetimu chimanga tugulaso china chowonjezera kuti chipite m'midzi ngati imeneyo, ndiye thandizo likabwera monga mfumu anadandaulira zikayambire kumeneko kumene zavutira tuko, kusiyana ndi wina woti aliwo mpang'ono kambale. Chifukwa nthawi zina kumangokhala kuphangira kwa anthuso amene atumidwa kuti azigawa zimenezi. Pafunika tithandizane aliyense apezeko popumira. Tumvana kodi? Koma kuonjezera pa infrastructure ngati misewu, masukulu ndi zina pa Chilanga apatere pa CDS, ndiye kuti anikumbutsa khani nambira ija yakuti amathokoza aphunzitsi. Chifukwa infrastructure development ina yofunikira kwathu kuno nofuna nikamve Chingerezi ndiye ninasekeratu, the grey matter infrastructure. Kuti tisangochita misewu koma ngakhale m'maganiziridwe mwathu ndi maphunzitsidwe wathu nikapena kuphunzira kwathu kupiteso patsogolo. Kulibe boma lakweza aphunzitsi usiyana ndi boma lino adalekereredwa. Mpofunika izi chifukwa nchiyani? Masomphenya a Malawi 2063 amakamba kwambiri zakuti so maganiziridwe wathu tisinthike, ndipo manifesto yathu ikuyika pa zimenezi. Tifuna tiyambe ndi generation ya chinyamata ilipoyi, chifukwa pakati apa zinthu zina zinasokonezeka. M'malo moti dziko likhale lodzidalira timangoganiza ngati kuti oloboma likakongola kuti bola azingotipatsa zinthu zaulere. Zimenezo sizitukula dziko yaye, koma zimene tuchita panozi, zimene tuchita kuno kuchilanga headquarters kwa Chaima, zimene zili zofunika zedi kwa Chauma, zimene zili zofunika koposa. Chifukwa ngakhale iwo achauma amadziwa kufunikira kwake kwa maphunziro. Izizi zinthu zofunika, anthu ake ndinuyo. Wena chifukwa chosaganiza bwino aganiza kuti sukulu njosafunika. Wena tera amangokwatitsa atsikana asanakwaneso zaka 18 zomwe. Lamulo liliko ku Malawi kuno kuti mwana asakhale pa banja, nyamata olo mtsikana pokhapokha wakula wafika zaka 18. Tidasintha lamulo, kale adanena zaka 16. Ndiye kuti ife mafumu kumidzi kuno, mafumu nakuonani mwandandauko, tilimbikitsenso zimenezi kuti dziko likhale dziko lophunzira. Development isangokhalanso ya nyumba zokha koma ngakhale grey matter infrastructure. Lero nafuna nkukambire nkonika Chingerezi niyambire pano pa Chauma chifukwa anu ake mpase no pakwawo. Ambuye akudalitseni nonse. Koma mkavota kodi? President mkavotera nda?
MP mkwavotera nda nanga uja kansala wakuno wa Chilanga ward yad uyo chule komanso kansala wa kuchitundu ward ndi uyo Benson wad ambuya akudalitseni nonse zikomo mabuno. President wa dziko lino Dr. Makafe Chakwera kumaliza kulankhulatu pano pa Chilanga headquarters kwa senior chief chauma mboma la Dedza Mayani kwa USA. Pano ndolendo umene utsopano kulunjikaso tu dera lina kumenenso president akaso achitisaso msonkhano wina oyimayima kwa amema wanthu kuti akavotere iwa president komanso tu amene akuyimira chipani cha MCP. Pano kulowera tu Kanyama Trading Center kwa senior chief Kasumbu. Tilandire ku Blanta ndine Mayeso Chikhadzula. Dzina langa